jalgratturitele vaata, et oleme Tartus, kus tänavat on üle võtnud väiksed jalgratasõidu huvilised. Lähme uurime, mis üritusega tegu on. 4, 2, 1 ja start! Nii, poole sõrraudel saadetud. Nii, ja seda rahulikult meil ole see põhjuseid. Mida te täna siia tulite tegema? Treeni tegema. Ehk siis? Jooksma. Jooksma või? Et isa jookseb? Just. Aga laps? Laps sõidab sama rõõmu pärast. Kas laps on juba käinud rajal? Teine laps on, jah. Teine laps? Aha, ja, sa jäätis see isegi. Just. Kuidas ta läks? Hästi läks, ei kukkunud. Ei kukkunud? See on väga positiivne. Ja teine laps alles läheb. Kas sul närv on sees ka? Ei karda ju. See ei ole võistlust. Ja nii väiksed lapsed sõidavad rattaga. Just nii väiksed, et vanemad niimoodi, et me teistel ette natukene aitavad neid, aga sõidavad. On niimoodi. Sina sõitsid ka või? Hakkan sõitma. Ah, sa alles lähed või? Okei, siis jõudu sulle. Räägi, mis sul jalgrata sõidu juures kõige rohkem meeldib? Kihutamine. Asa, isa, mis isa ütleb selle kohta? Kihutab küll, terve päevad otsa, hommikul lükkad oksuest välja ja õhtul vaata, kuidas sisse saad. Miks selline üritus on hea lastele ja vanematele? No, aga siin tulevad ju kõik sõbrad kokku ja siin saab ilusti nautida rattasõitu sõpru ilma. Ja see, et see on tudengipäevade raames, see on no, super. See on, me oleme ütlenud 3. aastat ja noorema poisiga juba 2. aastat. Aha, et väikselt aga kasvatate. Jah, ikka tuleb ju käia sellistel üritustel, see on nii kiht. Väga tänud ja hea jäätis ilmselt. Tundub küll seda moodi. Kasvatus natuke vähe. Juba käisite sõitmas? Juba käisime. Kuidas teil läks? Päris hästi. Meil oli issi abiva ja mõlema rattasõitjal. Aha. Kas te kavatsete ka järgmine aasta osa võtta? Ma arvan küll. Kuidas sul meeldis? Kuidas sul meeldis? Ai! Üldse tõesti. Ma ei hakka rohkem küsida ära muretse. See on rahulikult oma jäätist. Ma saan aru, et need ei ole võistlused, et keegi ei saa esimest, teist ega kolmand kohta. Miks nii? Selle ürituse idee on ikkagi tutvustada liikluskultuuri ohutut liiklemist. Et meil teeb seal politsei, teeb vigursõidurada. Ja lisaks Tartu teede amet teeb seal igasuguseid põnevaid asju lastega. Aga miks see üritus vanematele hea? Tegelikult linnapildis või üldse Tartus selliseid üritusi toimub väga vähe. Et ma arvan, et kõik vanemad on tänulikud, et saab lastega kuhugi tulla ja laupäeva veeta.